Un felis anochi televidente, bon bini na Telenoticia. Awe ta djaweps tres di april, ami ta Ivo Yanes. I ami ta Janerey Dirks. Nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. Den Telenoticia awe ta preparando tur detaye na e iconico Plaza Padu p'e presentacion oficial di Gabinete avp Futuro cu lo inclui un anochi di cultura Arubiano cu presentacion di musica, baile y tambe artesania local. Ademas, awor Hospital di Aruba ta conta cu dos persona cu a caba di gradua den e Sedatiepraktijk Specialist. E ceremonia a tuma lugar na Hoch Academy den manera digital. Tambe, un total di binticuatro pelicula lo forma parti di e repertorio cu lo pasa durante e Criollo Film Festival edicion Aruba. Y den internacional, alerta nivel cinco p'e region di Mississippi na Merca pa motibo di hosnan cu por presenta den area cu por causa basta destruccion. Nos ta kuminsá mesora ku e presentashon ofisial di Gabinete avp Futuro. Awe mainta na Plaza Padu tawata tuma lugar varios preparashon pa ku e evento importante aki. Señor Robert Maduro di Departamento di Cultura ta elabora kico tur lo ta tumando lugar mañan djabièrnè kuater di april, como tambe ta haci un invitacion na e comunidad di Aruba. Esaki lo tuma lugar mañan dia kuater, mañan djabièrnè dia kuater di april, un evento ku lo kuminsá for di seis or kaba, kaminda nos ta spera públiko en general presente, kaminda nos por tin tèntnan ku diferente artesania, kuminda krioyo, pero pa shete or en adelante e e presentashon ofisialnan lo kuminsá, e programa ofisial ku himno di Aruba interpretá pa Vivian Lampe ku ta yiu di Padu, di nos tata di kultura. Nos tin presentashon di un di e kanshonnan klásiko di Padu ku ta Abo So. I tambe nos tin presentashonnan di gruponan di baile, entre otro bou direkshon di Madeleine Kelly nos tin Rosea Kultural, bou Ferdinand Franca i Club di Movimento nos tin tambe presentashon di baile. Tambe nos tin presentashon di poema pa un hóben ku ta Philip Martinez y nos lo tin palabranan di invocacion tambe e anochi ey di religiosonan cu lo duna bendicion y lo reza pa tur cos bon pa e gabinete. Anto na final nos bo tin presentacion di Touch of Steel cu ta un grupo di steel pan combina cu DJ Sky, artistanan invita ta entre otro Ataniro cu lo ta riba escenario cu nan y tambe Freddy Rasta. Nos lo tin tambe presentacion di Massive Brass Band hunto cu grupo di carnaval cu lo mustra nan trahenan, haci un spectaculo hopi grandi y na final e anochi lo cera, lo keda cu musica ta ten publico por consumi algo di come di bebe cu Enfusion cu lo cera e anochi. Nos ta haci un invitacion cordial, nos ta ya for di seis or di atardi lo tin ambiente di cayo orgel aki riba cu musica y posibilidat pa kumpra den e tèntnan i esaki lo sigui te ku dies or di anochi. Shet or nos ta kuminsá ku e programa ofisial transmití via diferente plataforma i entre otro via Telearuba tambe pa nos por trese esaki pa esunnan ku no por yega akinan. Pero nos ta invitashon kordial pa bo ya for seis or boso bin anto pa mira e programa kultural i e presentashon di e gabinete avp Futuro caminda lo presenta tur e ministerionan y e ministernan cu ta encarga cu e ministerionan aki. Y televidente hunto cu nos den studio nos tin señor Giovanni Atalita cu ta representante di Criollo Film Festival cu lo tuma lugar na Aruba di cuatro pa seis di april proximo y na e festival lo presenta un repertorio di peliculanan cinematografico na Papiamento produci tanto na Corsou como na Aruba. Señora Talita, un feliz anochi, bon bini. Sí, bon nochi, danki pa e oportunidad. Y nos ta aki pa nos por duna informacion kico nos ta bay verwacht e weekend aki na Aruba. Manera boso sa, nos a cuminsa aña pasa na Corsou cu Criollo Film Festival. Ki ta su meta? Su meta ta pa nos engrandece mundo cinematografico den idioma di Papiamentu. Den mundo nos tin Aruba, Corsou cu Boneiru cu e islanan ta papia Papiamentu y e diaspora Na Hulanda, ku tin 193 mil hende di nos área di bibanianan, di kual 90% ta di Kòrsou. Papiamentu, apesar ku entre Aruba, Kòrsou i Boneiru e Tonalidat a kambia un poko, pero nos ta komprondé otro. Anto basá riba esei, nos ke engrandesé nos idioma pa nos por traha pelíkulanan riba pantaya grandi. Dus bo ta sinta ku bo popcorn, ku bo Coca-Cola, wak. Si ántes bo ta mira sea e artista mehikano, e artista latino, merikano, hulandes, awor ta bo mes hendenan ta traha pelíkula den bo idioma ku bo ta komprondé. Super. Anto esei nos ta bai tin e wikènt aki den Caribbean Cinemas na Paseo Herencia. Den Paseo Herencia, dus no otro teater, kaminda den sala seis bo ta haña oportunidat pa wak diferente pelíkula. Awor mi tin entendí ku a hasi pelíkulanan aki den blòk. Sí. Kiko esaki kier men? Sí. Mirando ku nos tin komo 24 pelíkula, nos a duna kada pelíkula un blòk. Bo tin pelíkula largu, loke nos ta yama feature film, bo tin pelíkulanan kòrtiku, short films. Por ehèmpel, den un blòk bo por haña tres short films. Anto, pa pret di e kaso aki nos a nombra e blòknan na barionan di Aruba. Super. Dus, por ehèmpel, Madiki, ku ta unu ku bo a puntra mi p'e awor, nos ta bai tin un Un produccion, un documentario di un pianista yu di Kòrsou, Enrique Enriquez, ku a biba 33 aña na Venezuela i a toka ku Oscar de Leon. Anto bo ta haña su historia fe di el a kuminsá te awor aki. Masha interesante mes. Awor, kual ta algun di e otro barionan ku tambe tin? Ui, bo Por tin, menshonami un par. bo tin, bo tin Brasil, bo tin San Nicolas, bo tin Playa, bo tin Sabaneta. Varios. Varios, varios, I kada varios. un ku nan storia Kada riba su un, mes. kada unu ke e blòk di pelíkulanan ku tin den dje. Awor, señora Thalita ta ripará ku awor tin mas interes pa traha pelíkulanan na papiamentu ku ántes? Sí, bo sa ki ta pasa? E teknologia pa traha pelíkula a kambia. Si un 30 aña pasá a mester a dura bo un aña pa bo por a kaba un pelíkula, awor ku e teknologia ta pone ku e ta bai mas fásil. Anto e ta mas barata tambe, dus esei ta pone ku Mas tantu hende di Aruba i na Kòrsou i mi tin ku gradisí por ehèmpel Desiree Cruz ku ta un di esnan na Aruba ku a sostené nos inmensamente na Kòrsou pa nos por a logra esei yuda nos ku vários di su pelíkulanan ku tambe lo ta den Krioyo Film Festival e wikènt aki. I mi tin sigur ku na Aruba tin mas hende ku ta traha riba pelíkula. Ora bon, nos ta, e mesun peliculanan cu a pasa na Corsou october aña pasa ta pasa awor aki na Aruba. Pero na october 2025 nos tin e di dos edicion di Crioyo Film na Corsou. Anto y nan na peliculanan nobo ta bay wordo estrena y presenta. Anto bon dje esaki ta cu na october e miho pelicula, e miho actor, e miho actor di reparto ta bay gana of tin chèns pa wòrdu nominá pa gana un Kadushi di Oro. Meskos ku na Hulanda nos tin Gouden Kalfje, na Merka nos tin Oscar of Golden Globe, pa krioyo nos tin Kadushi di Oro, Golden Cactus. Super. Awor tin un kosto pa por forma parti di festival? No, no. Seka nos no tin kosto. Seka nos e úniko kosto tin ta esun ku ta bai wak si, bo ta aportá, bo den e kaso aki na Aruba pa VIP ta 12,50 i normal ta dies florin. Bo ta sinta ku bo refresco, ku bo popcorn, sinta disfruta di pelicula na Papiamentu. Mi ta comprende tin un total 24 dje peliculanan aki. Si, tin 24 pelicula parti den blok. Ok. Diferente blok. Ok. Si. Tanto djabièrnè, djasabra komo djadomingo. Ok, dus ora lo nos ta tin ku djis subi ariba e website? Riba e website di Caribbean Cinemas, anto bo ta haña esun ku bo ke, bo ta click, bo ta bo ta hasta paga, reserva bo siya ku tur e kosnan pa bo bai wak bo pelicula. Super cómodo y bo por disfruta di esaki. Toevallig awe mi bai pa Palacio, Paseo Herencia, m'a mira e sala, mi di nice, nice, nice. Tremendo. Señora Thalita haci invitacion e ora pa pueblo di Aruba pa nan forma parti di e festival aki. Si, si. Nos ta haci esaki pa e pueblo habla Papiamentu di nos islanan ABC, Kòrsou a kuminsá, awor ke toka turno na abo, abo di Aruba, sali ku famia. Nos a bisa e kos aki no tin mag ta violento, e no tin mag ta ofensivo pa hende, e mester ta algu pa famia. Bin ku bo kasá, bo yu, mama, tata, amiga, tur hende bin wak pelikula na Papiamentu, pasa henter un dia, pasa henter wikènt mes na na Paseo Herencia, disfrutá di pelikula na Papiamentu. Pasobra tin mas, Tin mas ta bini den e añanan ku ta sigui. I mi tin ku bisa ku nos minister di kultura di Aruba, ku alabes ta nos prome minister di Aruba, tambe lo bai tei pa e apertura, ku ta dos or mañan atardi. Super. Señor Talita, masha danki pa por kompañá nos awe i duna nos informashon tokante e Krioyo Film Festival. Thank you. Thank you. Danki. Y televidente, ora nos bolbe, nos ta conta bo mas di e dos personanan cu a gradua y lo eherce un funcion unico na Aruba, cu ta e sedatiepraktijk specialist. Y como tambe Luz Blauw dilanti bestuurskantoor ta conmemora e Dia Mundial di Concientisacion di Autismo. Nos ta bek aki rato. Buchi, ban kuné! O Aruba ta nos dushi isleta, ban sigui cuida nos cultura, Setar aportando. Nos Aruba dushi tera, ban uni y ban yuda, sigui cu e tradicion p'e siguiente generacion. E e tur man al aire, Setar semper creando, deporte y enseñanza, Setar aportando, cultura p'e futuro. Setar conservando, isla cu tecnologia, Setar semper innovando. Ayer anochi dilanti Bestuurskantoor a tuma lugar sendemento di luz blauw en conexion cu Dia Mundial di Concientisacion di Autismo. Minister di Asunto Social Mervin Wyatt-Ras, presente na e sendemento di luz, a dedica algun palabra na e dia special aki, como tambe riba e situacion di autismo na Aruba actualmente. Mi ta bisa ku nos tur ta diferente, pasó nos tur ta úniko. I e ora tambe e ta hasi e ku e mayornan ku tin un yu ku outismo. Den komienso ta haye un tiki difísil pasobra ku nan ta pensa, ai, mi tin ku hasi tèst, mi tin ku bai diferente profeshonalnan pa kombersá ku nan pa haya sa kiko mi yu tin. I esei ta un lucha ku hopi mayornan ta hiba. Sinembargo, na momento ku e mucha òf e hóben ta desaroyá, e ta un persona úniko ku tur su karakteristiknan ku ta hasié speshal i hasié un persona bunita ku ta duna e e kariño i kalor tambe i ku e mayornan e ora ta hopi agradesido ku nan ta pasa den e proseso aki. I p'esei e ta importante i mundialmente tambe United Nations a deklará e dia aki pa asina pone atenshon na e grupo aki di muchanan. I por bisa na Aruba nos tin mas o ménos 3000 mucha ku ta autista i e muchanan aki ta bai tin ta wòrdu opgevangen den skol regular pero tin di nan ku mayornan tin ku lucha ku nan i pasa den diferente prosesonan promé ku nan haya e kaminda adekuá pa nan por dil ku nan yu. I e ta den nos kurason pa asina nos duna un sosten na esaki i di parti tambe di nos gobièrnu nos a lucha promé, so awor mi ta minister pero mi tabata parlamentario pero promé ku esei tambe den e vèlt I nos a trece padilanti hunto cu Prome Minister tambe un un landsbesluit, nos kier a trece cambio den articulo ocho A pa asina yuda mayornan cu tin yiunan special cu un of otro reto pa asina por haya e sosten pa nan por. haya un diagnose, haya e ayudo, paga diferente opvang pa nan yiunan, un scol special kisas of ki material cu nan mester cu nan por cumpra esaki y asina nan yiu por desaroya manera un persona igual cu tur otro hende, tur otro mucha den nos comunidad. Resientemente Amstel Academy di Amsterdam UMC na Hulanda a tene graduashon ofisial pa profeshonalnan ku a kaba nan studio spesialisá den sedatiepraktijk specialist, un funshon úniko i nobo pa Aruba i asta pa Karibe Hulandes. Un momento spesial unda ku dos anestesiemedewerker di Horacio Oduber Hospital, Indra Paulina i Denise Laclay, a logra spesialisá. Den sala na HOH Academy huntu ku famia, diferente kolega i management, Koleganan Denise i Indra a gruada den un forma digital huntu ku otro alumnonan na Hulanda. Komo anestesiemedewerker bo ta traha dus riba operatiekamer, semper ku bo anestesioloog, i komo un sedatiepraktijkspecialist bo mag di duna sedatie zelfstandig na un otro afdeling sin un anestesioloog. Dus e proseso ta bai un specialista ta dien en un verzoek pa un sedatie serka nos. Nos ta screen e pashent vanaf nul y asina ei te ora duna e sedacion riba un otro afdeling. Denise huntu ku mi, nos ta e promenan den e Caribisch Nederland, wanneer nos ta bisa ku eksepshon di Boneiru. Na Boneiru nan tin sedatie praktijk specialistanan kaba, pero den e region di e islanan Aruba, Kòrsou, Sint Maarten, Saba, Sint Eustatius, Denise ku mi nos ta e promenan. Sedatie, sedatie praktijk specialistennan ta un specialisatie conoci na Hulanda caba. Anto nos a ripara, of nos, e anestesioloognan a ripara cu den hospital tin un vraag pa pa haci mas proceduranan unda lo rekeri sedacion. Dus e procedura ta trata cu una bes cu nan a papia cu e specialistanan cu lo kier haci uso di un sedatie praktijk specialist, hunto cu HR un vacatura a sali, anto nos por a solicita. Dus tur anestesiemedewerker gediplomeerd por solicita pa haci e opleiding di sedatie praktijk specialist. Denise hunto cu mi nos a solicita, nos a haya nos interview y nos a wordo escogi pa nos por haci e opleiding cu a dura un aña. E parti teoretico nos a haciele via Zoom cu nos coleganan di Hulanda y e parti practico nos a haciele kinan na Aruba, unda nos a wordo begeleid door di coleganan diplomaat for di Hulanda. Durante, door cu e ta algo nobo, despensa, door cu e ta algo nobo na Aruba y e aanbod mester a crece ainda, durante nos opleiding nos a bay op stage, nos a bay un siman Hulanda, Boneiru, despensa, unda nos a haci MDL pashentenan y despues ey nos a bay Hulanda un luna unda nos a haci tur categoria di pashentenan, seca tur specialistanan pa asina nos haya e e experiencia necesario pa nos por bin bek Aruba y duna sedatie. Manera Denise a menciona, zelfstandig. Fantastico! Ta un, e ta ta si, un aña tremendo. No, Denise a hinca hopi trabou, ami a hinca hopi trabou cu e anestesiologonan nos tras, cu nos coleganan nos tras, cu a steun nos den kico nos mester a haci. Anto e ta sinti, e ta algo, un momento pa ta orguyoso di dje. Heel plezier, echt echt gefeliciteerd. Echt heel knap van jullie. Danki. E televidente mas aki rato presidente Donald Trump a anuncia cu lo impone tarifanan di importacion pa varios pais, entre nan un tarifa di 10% universal y un lista di 60 pais cu lo haya un tarifa mas halto. Nos ta bek mesora, keda ku nos. Kiko nos ta kome? Abo ta konsiente di kiko bo ta kome? Kuminsando 24 di mart, Departamento di Salud Públiko den kolaborashon ku Centrale Bureau Statistiek, Ibisa i Web Aruba NV lo ta realisando un investigashon importante ku ta yama Kiko nos ta kome? Den e investigashon aki 500 persona den nos komunidat lo haya bishita di un enkuestador na su kas. Durante e bishita aki e enkuestador lo hasi pregunta riba e tópiko di alimentashon diario, manera, Kiko bo ta kome, kuantu bo ta kome, ki ora bo ta kome i otro preguntanan relashoná ku e tópiko. Meta di e investigashon aki ta pa identifiká produkto i alimentonan mas konsumí na Aruba i analisá e relashon ku malesanan króniko manera kanser, diabetes i obesidat. Si bo risibí un karta na kas invitando bo persona pa partisipá na investigashon Kiko nos ta kome? No duda, pero partisipá! Bo kontribushon ta un aporte valioso na mehorashon di nos bienestar i salud públiko. Y loke boso nan a cabi wak esaki ta e crew di Nos Mainta cu ta haci posible pa boso televidente disfruta di Nos Mainta. Sigui nos tur djaluna, djarason y tambe djabierna a traves di Telearuba, Canal 13. I ayera durante un konferensia di prensa, Donald Trump a anunsiá ku lo imponé tarifanan di importashon pa vários pais, entre nan un tarifa di 10% universal i un lista di 60 pais ku lo haya un tarifa mas haltu. E desishon aki no a kai muchu bon na diferente dirigente di otro pais. E tarifa universal di 10% lo drenta na vigor 5 di april i e tarifanan pa e lista di 60 pais lo drenta na vigor 9 di april. Segun e lista ku e atministrashon di Trump a publiká, Aruba ta inkluí den e lista aki. Nos a duna bo un bista kon vários pais a reakshoná ku introdukshon di e tarifanan di parti di Merka. Of European Union very friendly they rip us off it's so sad to see it's so pathetic. Al mejor estilo de una correría política, el presidente Donald Trump hizo su anuncio de aranceles recíprocos desde aquí, desde el Jardín de las Rosas de la Casa Blanca. Lo hizo acompañado de seguidores, lo hizo acompañado de líderes sindicales, constructores, trabajadores de la industria automotor y anunció dos grandes grupos de aranceles si se quiere. El primero es un arancel base para todos los países en el mundo, todas las importaciones que realice Estados Unidos, que será del 10%, que por ejemplo en el caso de América Latina, allí entrará Colombia, entrará Brasil, entrará Chile también, entre otros. Estábamos con el presidente muy atentos a la decisión que tomaba el presidente Donald Trump y, como lo decía, esta será la posición del gobierno en el cual revisaremos cuáles serán las medidas frente a esta decisión, pero es una decisión que en el medio de todo es una decisión que es universal, es una imposición no solo a Colombia, no es una medida discrecional e incluso podemos encontrar oportunidades en la misma. Y otro grupo de aranceles para 60 países que según el presidente Donald Trump, ese arancel recíproco será de alrededor del 50% de lo que esos países le cobran actualmente en aranceles a los Estados Unidos. Un ejemplo, quizás el país que más resulta afectado, China, que está de primero en la lista que dio Trump. Dice la Casa Blanca que le impone actualmente un arancel del 67% a los productos estadounidenses, pues Trump dijo que le va a implementar un arancel del 34%. El bloque económico de la Unión Europea, dice Trump que le impone un arancel del 39% y que él impondrá un arancel del 20%. This will really harm people on the ground, producers in the United States, in the European Union, and specifically also people in the countries of the global south. And this is really a mess and um, unfair uh, practices of the United States. President Trump called it Liberation Day, and I will call it Inflation Day. It's a major blow to the world economy. I deeply regret this choice. Let's be clear eyed about the immense consequences. The global economy will massively suffer. Uncertainty will spiral and trigger the rise of further protectionism. The consequences will be dire for millions of people around the globe, also for the most vulnerable countries, which are now subject to some of the highest US tariffs. The opposite of what we wanted to achieve. I hope that this is an opening to a fruitful negotiation, especially between friends and allies, um, where, whereby we, we could reach a situation uh, in which we effectively let go of the existing uh, trade barriers between us, because that's what we need. We need a reinforcement, uh, also in economic terms, uh, of, of the Alliance for the Free World. And yes, we have been talking about that uh, a little bit also today, but the mood has been very, very constructive uh, and I think uh, also very positive. The Federal Council has taken note of the U.S. decisions regarding tariffs. It regrets that with these decisions, the U.S. is further deviating from free trade and rules based trading order. It will thoroughly analyze the exact consequences of these decisions and the possible options. The Federal Council is clearly of the opinion that an escalation is not in Switzerland's interest. It is therefore refraining from taking direct countermeasures for the time being and will examine other solutions. This is not a good day for world economy and it's definitely not a day of liberation for American consumers, but rather a day of inflation. But for us Europeans, frankly speaking, it's a day of unity because we have set up in the past three years measures to protect our people, to protect our economy, our jobs actually meant towards China. We don't want a trade war because everybody would suffer from a trade war and the only actors who would win would be those fighting the free world. If the response to the tariffs put in place by the U.S. administration is to make immediate concessions or to announce investments to get exemptions, it's a very bad idea. Because we have a strength. It's a market of 450 million residents. That's Europe. The EU is 450 million consumers. It's more than the US market. Para destacar de estos anuncios arancelarios que dijo el presidente Donald Trump que conseguirán que Estados Unidos sea próspera de nuevo, que este se configura como el Día de la Independencia Comercial de los Estados Unidos, hay que destacar que el arancel base entraría en vigencia el 5 de abril, ese arancel del 10%, mientras que esas tarifas recíprocas a ese grupo de 60 países entraría en vigencia a partir del 9 de abril. Y durante entrevista, Samira Pasch di Ministerio Publico a informa cu SEA ta tur dia bezig ta cobrando boetnan bieu. Ademas, e ta urgi nan tur persona cu tin un boet pa paga, pasa paga esaki prome cu bay biaha, ya cu si bo no paga bo boet, bo ta core riesgo di perde bo vuelo, paso SEA lo detene bo y manda bo KIA. Un dia na KIA ta equivalente na 50 florin di bo boet. Samira Pasch ta elabora mas. E ta bon pa menciona, Pasco Grandi ta yegando hopi hende bay biaha. SEA ta tur dia bezig cobrando boetnan bieu. Prome cu esaki pasa cu SEA ta bin busca bo eigenlijk. Bo a haya por lo menos tres carta caba di Ministerio Publico. Bo a haya kennisgeving, eerste aanmaning y tweede aanmaning. Dus pa nan yega cu SEA, eigenlijk nos lema ta SEA bo ta pag'e of bo ta sint'e. SEA ta klop aan bisa bo bo tin un suma di boet habri. Bo tin e chance pa paga full e e suma aki of bo tin cu bay sinta e dianan cu ta equivalente na 50 florin un dia sinta na kia. Tambe na airport nos ketenpartner di mas importante ta KPA, Grenspolitie, unda tur dia nan ta haya un lista di e personanan cu a yega nan tweede aanmaning caba cu nan a haya diferente chance pa paga nan boete y nan no a paga y e persona aki ta wordo para na airport y e nan tin cu paga esaki prome cu nan kier bay enjoy nan vakantie. Mas lihe bo paga bo por hasta catch bo buelo ainda. Intencion ta cu grenspolitie ta hala bo un banda bisa bo ey bo tin un boete habri bo tin cu pag'e awo of bo ta bay cu nos. Anto e ta un un ervaring fastioso ban pone asina, nos e conseho ta evita pa e yega asina leu. Si bo sa cu bo tin un boet habri, pasobra manera mi a menciona bo a haya por lo menos tres carta caba di Ministerio Publico, dus evita e e e experiencia aki na airport. Biaha cu cu un bon vibe anto paga e boet prome cu bo yega airport. E sistema di duna boet a cambia. Polis ta subi caya cu e documento aki. Bo sa imagina cu ta un bloki di di geprint. Anto bra na e momento cu polis constata e boet, polis ta yende hunto cu bo eynan den e auto y polis tin cu skibi bo nomber, ki auto bo ta coriendo, nummer plaat, e fecha cu ta constata e infraccion. E tin cu marca tur locual cu e ta wak, esey ta su procesverbal, y e ta marca tambe e dia cu bo tin cu presenta na corte. Abo como persona cu a comete un infraccion den trafico ta haya un copia. E papel aki ta wordo uitgeprint den tres diferente color, den blanco, e blanco ta bay pa huez, den berde, berde ta keda na Ministerio Publico pa e fiscal cu ta bay haci e caso na corte, y e persona cu ta comete infraccion aki ta haya e color geel. E papel aki tin un numero unico tambe cu bo por wak ariba, e OPV nummer, esey ta mara na e boet cu bo persona a haya y e ta mara tambe na ki suma bo tin cu paga. I aki rato den internashonal Mississippi ta riba alerta nivel sinku pa motibu di hosnan ku ta menasando e área. Tambe, pronto e Nintendo Switch dos lo ta riba merkado. Tur esakinan i mas na kaminda. Keda ku nos. Friskies World! Yes, let's explore it! Wow, it's made with real salmon! Look what I found! Party mix cat snacks. There's the delicious taste of the tuna we love! Mmm, definitely coming back tomorrow. Friskies, always more to explore. Pa awe esaki tabata tur, cuida e curpa, cuida e mente y cuida e pensamentonan. Tambay clear. Bo feedback ta importante pa nos. Serio! Conecta cu nos riba nos plataforma di social media, like nos FB page, subscribe riba YouTube y bisa nos kico bo ta gusta y kico abo kier wak. Awe no ta trata aki di únikamente un stashon di televishon, nos ta parti di komunidat. Wak nos i konektá ku nos riba social media i asina lo por ta parti di un kombersashon ku lo hasi un diferensia. Nos tin un kompromiso pa trese notisia konfiabel, deporte, entertainment i muchu mas. Sigui nos kontenido riba YouTube, Facebook, Instagram i nos app. Keda pendiente di nos transmishonnan bibo riba social media. Kòrda ku bo opinion ta importante pa nos, p'esei laga nos konosé kiko bo ta pensa pa yuda nos duna forma na e kontenido ku abo gusta. Kompartí bo opinion i pensamentu ku nos. Ban eksperensiá huntu e pulso di e nashon ku storianan ku lo touch bo kurason. Lotto Cambiando Bida ta presenta Deporte den Accion. Y den deporte, atletanan di Perla Gymnastics Aruba a biaha pa New York pa asina participa den e BFR Invitational Rhythmic Gymnastics. Nos di Telenoticia a entrevista head coach di Perla Gymnastics Aruba, Adriana Sevilla caminda ta elabora con e preparacionnan a bay y cuanto atleta lo ta participando den e competencia aki. Perla ta preparando pa bay un competencia afo New York e bia aki. Con boso a prepara, cuanto atleta ta bayendo cu boso y den ki categoria boso ta bay participa? Nos ta bayendo cu categoria de nivel 3, 4 y 5. Nos tin 6 atleta. Nan a prepara basta. Nos a cuminsa plania esaki de mas o menos desde december, conhuntamente cu juffrouw Melissa. Melissa ta traha cu nan tur atardi tambe. Nan a prepara basta, dus e aña aki e buki di competencia a cambia, so normalmente categoria level 4 aña pasa tabata haci dos element, e aña aki ta haci tres y e muchanan cu ta bay representa den level 5 nan ta haci cuatro element, dus e ta un competencia duro pero nan ta ready p'e. Dus muchanan tabata train cuatro, de cuatro pa cinco biaha pa siman, dos ora pa dia. Dus nan tabata hasi examen tur siman durante un luna largo, so su preparacion tabata basta fuerte y e tabata hopi bon. Y den nos segmento internacional, empresa hapones a presenta nan producto nobo cu lo worde lansa den mercado 5 di juni, esta e Nintendo Switch 2. Durante nan presentacion nan a duna di conoce e detayenan y diferencia entre e prome Switch y esun 2. E sentro di tormenta di Merka a deklará algun parti di Mississippi i vários estado mas bou alerta nivel 5, ku diferente aviso pa ku hosnan aktivo. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. Llegó el día de la presentación oficial de la nueva consola Nintendo Switch 2, la esperada sucesora de la exitosa Nintendo Switch. Entre las principales novedades que reveló la empresa japonesa se encuentran mejoras significativas en la pantalla, que ahora es ligeramente más grande, ofrece alta definición con casi el doble de píxeles que la original y hasta 120 cuadros por segundo, lo que garantiza una mayor fluidez en el juego. Los usuarios podrán disfrutar de visuales más vibrantes gracias a su nueva pantalla LCD con soporte HDR, que mejora la calidad de imagen y el contraste. El diseño híbrido característico de la consola se mantiene, pero los Joy-Con 2 ahora son magnéticos, cuentan con botones más grandes y pueden usarse como un mouse en superficies planas, ofreciendo mayor versatilidad. El audio también evoluciona, con bocinas mejoradas y sonido 3D inmersivo. Además, el nuevo micrófono integrado permitirá a los jugadores comunicarse con amigos mientras juegan. En cuanto al almacenamiento, la Nintendo Switch 2 multiplica por 8 la capacidad interna de la Switch original, alcanzando los 256 GB, aunque solo será compatible con tarjetas microSD Express. Otros cambios notables son el soporte trasero ahora más amplio y estable, dos puertos USB-C y un nuevo adaptador con ventilador, que además permitirá disfrutar los juegos en resolución 4K en la televisión. ¿Y los juegos? Nintendo asegura que casi todo el catálogo de Switch será compatible, junto con nuevos títulos exclusivos y versiones mejoradas, identificadas como Switch 2. El Centro de Predicción de Tormentas de Estados Unidos, SPC por sus siglas en inglés, ha declarado este miércoles su nivel de alerta más alto, 5 de 5, para partes del Valle del Mississippi, una medida excepcional que solo se activa en las condiciones más peligrosas. Según los registros de la Oficina Nacional de Administración Oceánica y Atmosférica, este nivel de alerta se ha emitido en menos del 1% de los días durante los últimos 25 años, con un promedio de solo 3 a 4 veces anuales. Actualmente, más de 15 millones de personas en 7 estados, Arkansas, Illinois, Indiana, Kentucky, Missouri, Mississippi y Tennessee se encuentran bajo alerta con cerca de 2 docenas de avisos de tornado activos. Además, las autoridades han emitido una emergencia por tornado, el nivel más extremo de alerta para áreas cercanas a la ciudad de Bayard, Kansas. Esta es la cuarta emergencia de este tipo declarada en Estados Unidos este año. Las 3 anteriores ocurrieron durante el brote de tornados de mediados de marzo. Estudios climáticos indican que desde 1970, las lluvias extremas han aumentado un 90% en las principales ciudades del país. Esaki ta tur pa Telenoticia awe nochi. Sigui den sintonia di Telearuba pa e miho programacion. Pasa un feliz anochi. Te otro biaha.